Kõik, kes Keilast läbi Vasalemma poole on sõitnud, teavad kindlasti kohe peale raudteed seda majade rida. See on Tammermaa elurajoon. Kuid kas te seda teate, kuidas need majad, kuidas need toad kõik soojaks ka saavad? Kuidas see küttesüsteem siin lahendatud siis on? Jah, siin majades on küttesüsteem väga hästi ära lahendatud, et on paigaldatud selline soojuspump, mis taaskasutab väljatõmbeõhu, kütab tarbevett ja kütab põrandakütet. Ja selle soojuspumba nimi, mis siia paigaldatud on, seda nimetatakse väljatõmbeõhu soojuspumbaks. Väljatõmbe õhu soojuspump töötab sellise tööpõhimõttega, et tõmbab värske õhu klappidest värske õhu sisse, ta soojeneb toas, tõmmatakse väljatõmbe plafoonide kaudu soojuspumpa, tõstetakse tema kütteväärtust ja antakse põrandaküttele edasi. Lisaks siis on veel paigaldatud õhk-õhk-soojuspump, et teadupärast väljatõmbe õhu soojuspump töötab külmade ilmadega suhteliselt ebaefektiivselt. Et seda soojustegurit tõsta, on paigaldatud õhk-õhk-soojuspump, mis siis kütab külmade talveilmadega soojust ruumidesse juurde. Ja tänu siis põrandaküttele viiakse see soojus väljatõmbe ehk põrandakütte abil mööda eramut laiali. Kaks süsteemi kokku, ühelt poolt siis õhkkütte ja teiselt poolt vesipõrandakütte juurde. Kuidas nad omavahel kokku sobivad? Jah, siin on küll niimoodi, et kliendid tuleb ikka korralikult välja ka koolitada, et kuidas seda õige kasutada on. Et toas on siis ruumi termostat, mille järgi reguleeritakse põrandakütet ja lisaks on siis õhksoojuspump, millest tuleks nagu puldis panna natukene kõrgem temperatuur alati ette, kui on põrandakütte termostat. Et kui see soojuspump puudu jääb, siis kütab põrandakütte seda juurde. Need süsteemid on täiesti täisautomaatsed, et kui kliendil on muidugi omal inseneri aju, siis ta võib seda natukene juurde timmida, aga üldiselt töötavad need süsteemid niimoodi, et kordagi aastas midagi reguleerida vaja ei ole. Kui ühes majas toimib selline õhu sisseimemise ja ka sissepuhkesüsteem, siis tähendab, et sellega koos on ventilatsioon nagu paika pandud. Just nii, et selle soojuspumba abil on ära lahendatud ka inimese värskeõhu vajadus. Et seda soojust õhust ära kasutada, tuleb teda õues sisse tõmmata ja ühtlasi ongi siis kohe värske õhk ruumis olemas. Kui tihti tuleb teha õhk ja ka siis väljuva õhu soojuspumbale hooldust? Hooldust otseselt tegema ei pea, aga filtreid tuleb vahetada. Kuidas tundub sellise küttega korteris või majaboksis elamine? Te olete nüüd aasta sees olnud. Ütleme nii, et päris mugav on. Ainult nuppu ja vesi on soe ja tuba on soe ja säästiku koha pealt tuleb suhteliselt soodne, et kuskil kuu tuleb 1200 krooni, see on siis erinevate bokside peale. Selle tulemusega mina olen väga rahul.